Rhydian sy'n arwain nesa, a hynny yn rhe Merthyr Tydfil yng nghymoedd y de. Dwi'n edrych ymlaen am daith fi heddiw. Dwi'n mor cyffroes i dangos pobl beth mae Merthyr yn meddwl i fi. So ni'n mynd i dechrau mewn y parc cyfarthau, a wedyn dangos nhw'r castell yma sy'n proper gothic, really, am William Crochet wedi byw yma, a wedyn ni'n cael picnic boes y llyn, a wedyn gorffen boes bothyn Joseph Parry. Wel, mae'n braf, ac fe ddylai fe fod yn hyderus. Dwi'n tyfu bach yn nerfus, oherwydd mae llawer o ffeithiau a llawer o hanes yma, a dwi'n moyn wedi dangos nhw beth yw'r ffeithiau yma, a dangos nhw yw'r hanes yma. Mae wedi gweld daith ni'n barod, so dwi'n meddwl fe gyda fe idea reit da o be i wneud. So, croeso mawr i Merthyr. Dwi'n edrych ymlaen i dangos i heddiw hanes yma am Merthyr. Mae gen i souvenir bach i chi gyd. I gwisgo lan heddiw yma, tipyn bach, fel y 19th century. Wow, ni'n Na ni, top hats i pawb, reit? Dyma un i chi, top hats, na ni. Na ni fan'na. Na ni, mae'n cadw'r casgod mas i'r hael i na ni. Reit, so ni barod am y taith ni. Aspect o hael yn ydy. Reit, so os ni'n mynd rhan i'r castell fan hyn nawr, a wedyn bod ni'n rhoi hanes am castell i chi heddi yma. So, dewch yn fawr. Let's go. Dewch yn ni. Mae gydag e gefndir theatrig, a mae digon o ddrama yn hanes y Crauchetes. So, roedd perchannog y castell yn hoffi gwisgo top hat. So, ni'n meddwl da ni cael trip hanesyddol o gwisgo lan tebyg bach fel yna, i gweld beth nhw'n meddwl am hyn. So, mae fo'n tipyn bach yn bonkers, ond chwarae teg, mae pawb yn edrych yn pretty nice. Wel, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i Cnebrwn. Da chi'n meddwl gai gadw hi? Bydda fe mynd yn dda iawn gyda'r wetsuit, Karen. Nid cymaint y siaced pink, felly. Ta beth, maen nhw wedi cyrraedd y stop cyntaf daith. Wel, dyma ni, i'r castell cyfartha. Wow. Yeah. So, roedd wedi cael ei adeiladu mewn 1824 i 1825 am dyn enw William Crochet ail. So, oedd William Crochet ail di wneud gweithio heiar. So, roedd e'n y boss, basically, am y gweithio heiar yma. So, oedd chi'n edrych draw fan hyn, lle mae'r coedwig fyna, dyma lle roedd y gweithio heiar yn digwydd. Yn ymffodus, roedd Crochet ddim yn dyn neis, right? So, oedd e'n di cael ei gweithio heiar a hefyd y pellau glo hefyd. Ac roedd gweithwyr yn gweithio mewn y castell gyda fo hefyd, ac roedd e'n talu nhw mewn vouchers, right? So, ti'n cael siopiau mewn Merthyr, a dim ond vouchers fo, ti'n gallu cael mewn i'r siop, right? Yeah, so mae fod yn dyn neis o gwbl. Da iawn, Rhydian. Diolch yn fawr iawn. Mae castell Cyfartha yn adeilad o bwys hanesyddol a phensyrniol, ac mae'n safle restredig graddfa 1. Ac mae wedi costio lot fawr o vouchers. Wel, dyn ni wedi siarad am William Crochet heddiw, so dyma fo. Wow, dyma'r boi. Ie, a falle gallu gweld, mae'r gweithwyr fan hyn hefyd, ti'n mo. So mae'r plant na, yn gweithio yn fawr o'r pellau glo, ac ti'n mo, yn y gweithio heiar hefyd. Mae yna golwg stern yn efo, does? Ydy, wrth gwrs, ydy, ie. Oedd y plant yma yn cael 2.5 pence a week am gweithio 72 hours a week, ti'n mo? Ie, ac o'r gwario fo'n siop fo. Ie, mewn vouchers, di. Ie. Gobeithio bod nhw'n hoffi licio'r clywed hanes yma, achos mae llawer yma i glywed am. Ac ti'n mae'r ardal yn rili neis hefyd, so gobeithio bod nhw'n enjoyo. Dwi rili wedi mwynhau y daith so far heddiw yma. Mae wedi bod yn neis ffeindio allan o bach o hanes yr ardal, a faint o passionate ydi o amdan y lle mae'n byw. Mae Rhydian yn sicr wedi pentyrru ffeithiau arnyn nhw heddi, ond braf hefyd i bod nhw'n gwerthfawrogi i ymdrech. A sôn am ymdrech, beth sydd yn dy bicnic di? So dwi'n mynd i wneud cacen Victoria Sponge, a wedyn dwi'n mynd i cygynu wedyn stew a dumplings i'r tîm. Nawr, y reswm dwi wedi penderfynu i wneud hyn yw mae'r taith fi'n hanesyddol yn siarad am y gweithwyr Merthyr, a dwi'n mynd dangos beth chi'n gallu wneud da pethau mewn y tŷ chi i creu picnic arbennig, really. Cawl a dwmplin. Ymgais Rhydian i ailgreu bwyd y gweithwyr o'r amser y fi. Neis? Fein. Mae o, neis iawn. Chdi sydd wedi gwneud y dumplings o bod yn hefyd? Ie, popeth. Fi byth i blasu dumplings ti o blaen. A dyma beth oedd y gweithwyr yn bita. Ie. So roedd, ti'n mo, i Gymraeg nhw. Dwi'n fan o dumplings, sori. O'n i rili isio bwyd hefyd, pryd nath o landio. So na, oedd y cawl yn superb. So, dyma ni. Waw, ni'n lwcus heddi. So,
Perffaith. Da iawn. Diolch yn fawr. Dim problem o gwbl. Na ti. Joiwch. Diolch yn fawr. Diolch. Chdi nath o? Do, ie? Wow. Ie. Neis ofnadwy. Bosses iawn. No, gred. Dim profiad i cael deall beth oedd y pobl blynydde nôl yn bita hefyd. So, ie, ddim gret. A y cacen, wrth gwrs, yn blasus iawn. So nes i dewis lleoliad ma am y picnic fi, oherwydd pan o'n i'n plant, ni tro amser yn cael y picnic fan hyn gyda teulu fi. So ti'n ei gwaith perfformio ti ar y llwyfan yma, ne? Ydw, ie. Dwi'n perfformio mewn sioe gerdd, mewn pantomeins, mewn Aberonddi a Abertawe, a hefyd dwi'n gwneud tipyn bach o Shakespeare hefyd. Pan oedd fi'n ifanc, ges i, ti ddim yn hoffi hyn, ond ges i, canu Spice Girls a llwyfan fan hyn, mae'n neis o'n ied. Mae wedi bod yn neis ffeindio allan lot mwy amdan Rhydian fel person heddiw yma. Mae efo'r actio pethau fel a mae gen i fo agents, don't you know. So neis ffeindio allan mwy amdano fo. Wedi'r picnic, i ni'n gadael Parc Cyfarthfa ar hanes diwydiannol a throi at ddiwylliant Merthyr Tydfil, a man geni un o gyfansodwyr enwocaf Cymru. Bwthyn hyn yn hynny, bwthyn Joseph Parry. Wow. So roedd e'n cyfansoddwr. Oes. Roedd e wedi cyfansoddi pethau fel myfanwy, wrth gwrs, ie. So, dyma ni. Knock. Lle roedd e wedi cael ei geni. O, mae off to. Mae'n disgwyl yn byd arall i'n Caren. Mae wedi canu trwy bob un daith so far. Roedd e wedi gorffen ysgol pan roedd o'n 7 i gweithio mewn pyllau glo, a wedyn nath o wedyn i gweithio mewn gweithio heian gyda dad fo. A wedyn, roedd ei teulu wedi gadael yma i mynd i byw mewn America, mewn Pennsylvania, a wedyn roedd wedi cyfansoddi pethau fel myfanwy ac opera Gymraeg gyntaf hefyd. Anhygoel. Dwi wedi cymryd lluniau fy hun a dwi'n gyrru nhw i ffrind. Da ni canu myfanwy fo'n gilydd. Ffantastig. So mae yna geiriau yma am myfanwy, os ni'n tîmoen, da ni'n canu fo gyda gilydd, am gorffen bant y taith yma heddi. Ie? Ie. Mae dicter o myfanwy. Clywed Karen eto yn canu a wneud myfanyw ar diwedd y dydd. Oedd e'n profiad bydd mam get tycu yn fles gyda perfformiad fi gobeithio. Wel, dyna'r taith heddi, so diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. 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 Diolch.